Hello everyone, please welcome and join me Easy Steps. Today I'm going to share with you the old videos of Sheru and Bruno. How we trained them. It was really tough. The Bruno was very dominated because he didn't want to share the love with Sheru, that we have some attachment. And we kept the muzzle and we trained him and we kept him in the cage. But the second days or onward, it started to get better and better, and after a week later, Bruno totally understood that he's a part of the family. After that, they get along well. So I hope you will find all these videos will helpful, and if you like these videos, like, share and subscribe. All the animal lovers out there is no harm done to Sheru and Bruno. There is no yelling. That's a part of the life. If you indeed found something, and please consider this, these are 6 or 7 year old videos. Thank you for watching. डरता ही नहीं यार छोटा जा गुस्से वाला पहले दिन सीखा आ चीज खेलने तो बाद लड़ना मैं स्कूल की चाहिए सी पुत्र की कर रहा की करता तू लैना फूड फूड कर आ ले की गल तू ब्रूनो ना फाइट करदा ब्रूनो ना फाइट कर नो फाइटिंग विद ब्रूनो ओके नो बार्किंग ब्रूनो नो ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ नो ਬਾਰ ਕੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਟਾਪ ਕਰਦੇ ਬਾਰਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾ ਇਗੋ ਚਿਗੁਰਾ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਅਸੀਂ ਡਰਨਾ ਨੋ ਹੈ ਪੂਰਾ ਅਕੜ ਗਿਆ ਵਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਛੋਟਾ ਬੇਬੀ ਆ ਇਹ ਬੇਬੀ ਆ ਬੇਬੀ ਚਿਗੁਰਾ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਦੇ ਔਰ ਮੂੰਹ ਖਾਣ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਆ ਓਏ ਉਸਤਾਦ ਕਮ ਹੇਅਰ come listen ਓਏ ਮੱਲੂ ਇਹ ਉਹ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲਾ ਵਾ ਇਹ ਕਾਮ ਲੱਗਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲਾ ਵਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਪੈ ਰਿਹਾ ਵਾ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬਰੂਨੋ ਦੀ ਹਵਾ ਲੱਗ ਗਈ ਆ ਚੱਲਿਆ ਕਿੱਧਰ ਇਧਰ ਅਭੀ ਚੌਪ ਕਰਾਤਾ ਹੋਇਆ My little baby. Come here, my little baby. Come. Come. Mad jalta badwash. Ale, jump. Good boy. Sit. Good boy. Sit down. Sit. Okay. I won't love you.